Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 30-мӗш сессине республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Унта Чӑваш правительствин 2014-мӗш ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрӑва пула экономика тытӑмӗнчи ӗҫсем савӑнтармаҫҫӗ. Ҫапах та республика тухӑҫлӑ мерӑсем йышӑнса малалла аталанать. Юлашки ҫулсенче Чӑваш правительстви ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Республикӑра ҫӗнӗ предприятисем уҫӑлни, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗх аталанни ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме пулӑшнӑ. Юлашки ҫулсенче вӗренӳ тата медицина пахалӑхӗ ӳсни те палӑртмалла. 2014-мӗш ҫулта вӗренӳ, сывлӑх сыхлав, спорт тата культурӑна аталантарма 33 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн курӑнать? Пӗрремӗшӗ – экономика. Пӗлтӗр йывӑр самантсене пӑхмасӑр хӑйӗн аталанӑвне кӑтартса пачӗ. Унсӑр пуҫне экономика показателӗсем ӳснӗ май финанс системи те йӗркеллӗ аталанса пыни курӑнать. Ҫав вӑхӑтрах ҫак пирӗн хамӑрӑн пурнӑҫри экономика финанс системи аталаннӑ май социаллӑ программӑсене те пурнӑҫласа пырса пирӗн халӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тунӑ пирки Михаил Васильевич каласа пачӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн ҫу уйӑхӗнче йышӑннӑ хушусене Чӑваш Ен пысӑк тимлӗх уйӑрни те палӑртмалла. Хушусене пурнӑҫа кӗртме 6 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫынсен ӗҫ укҫине ӳстерес тӗлӗшпе 3 миллиард та 90 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ума лартнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ вырӑнта. Депутатсем хӑйсен шухӑшӗсемпе вырӑнта. Ӗҫлекенсем Чӑваш Республикинче лайӑх ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен пулать. Чылай кӑтартусемпе пирӗн Чӑваш Республики хамӑр кӳршӗсемпе танлаштарсассӑн малти вырӑнсенче пыратпӑр. Федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Республики ҫак кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тӗнчери ӗҫ организацийӗн пӗтӗмлетӗвӗпе пирӗн республикӑра ӗҫсӗррисен шучӗ 5 процентпа танлашать. Ҫак лару-тӑрӑва лайӑхлатас тӗлӗшпе Чӑваш Енре ятарлӑ программа йӗркеленӗ. Макроэкономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те пӗлтӗр республикӑра социаллӑ экономика ӑнӑҫлӑ аталаннӑ. Ҫитӗнӳсем пирӗн куҫ умӗнче пур. Ҫавӑн пек каласа хӑвармалла, вот шкулсене ремонт тӑвас пирки, ялта фельдшерская акушер пунктсене строить тӑвас пирки, ялти ҫулсене юсас пирки. Ҫавӑн пекех хулара, вот хулара кӑна мар, районсенче пӗтӗм ҫӗрте садиксем строить туса пӗтӗм ача валли садиксем хута яни пирки. Вот, конечно, вӑл халӑха савӑнтарать, савӑнтарать. Е ҫавӑн пекех савӑнтарать, ҫавӑн пек пысӑк предприятисем уҫни, ҫӗнӗ предприятисем уҫӑлаҫҫӗ пирӗн республикӑра. Вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ май ветерансене, тылра пулнисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме кӑҫал 200 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 190 ветеран ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сертификат илӗҫ. Чӑваш Енри фракцин депутачӗсем тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ. Вӗсене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн Патшалӑх Канашӗн сессийӗ вӗҫленчӗ.